Нэгъуэщӏуи фэтуа къызыбгъэдэпх хъуну цӏыхум и нэщэнэхэм щыщщ икӏи Шатӏиби сыт хуэдэ мэзхьэбу щыта, Малики мэзхьэбу щыта, абы щхьэкӏэ нэхъыбэу щапхъэу къихьыр имам Малик, рахьимэхуллах. Имам Малик зыгуэр къеупщӏамэ, егъэлеяуэ тегузэвыхьу, тешыныхьу щыта жэуапым. Мис ар икӏи а фэтуа къызыбгъэдэпх хъунухэм я нэщэнэу жиӏэурэ а Шатӏиби. Упщӏэ къызатри, жи, а упщӏэ къызатам симыгъэжейуэ, симыгъашхэу мис ауэдэу сохъу сэ, жиӏауэ щыта имам Малик. Арати, уэ зыгуэр щыжыпӏэм и дей а жыпӏар мыдэ нывэм къыхаӏукӏам хуэдэу мис ауэдэу цӏыхухэм ялъоӏэс, зрагъащӏэ, яхъумэ. Жери щыжраӏэм, ауэдэу щыту щытмэ, сэри модрейм хуэдэу сыщытын хуейщ, жиӏащ. Дауэдэу? Сыгузавэу, сыгузавэу. Модиз илъэс хъуауэ мыуэдэ упщӏэм согупсысри, иджыри къыздэсым тэмэму си жэуапыр зытезухуэфакъым, жиӏэрт зы упщӏэ гуэр ехьэлӏауэ имам Малик. Мис ар а Шатӏиби къытхуихьурэ цӏыху еджам и хьэлхэм щыщ зыгуэр. Зыгуэр къеупщӏа иужькӏэ занщӏэу жэуап иримыту къытегъэзэж, иджыри зэ къэкӏуэж, зэ къыщӏэупщӏэж, зэ сегъэгупсыс жиӏэу, мис ауэдэуи щыӏуигъэкӏыжа куэдрэ къэхъуа. Жиӏэр сыт? Сэ мы упщӏэхэм ехьэлӏауэ зы махуэ гуэр къэсыну, зы махуэ гуэр къэхъунуи, а махуэм щхьэ согузавэ, жиӏэр. Упщӏэ къратмэ, имам Малик, рахьимэхуллах, и хьэлу щытахэм щыщ и щхьэр ирихьэхыу щытауэ. И щхьэр ирихьэхыурэ зыгуэрхэр къеӏущэщу щыскӏэ духьэ ищӏт. Мо упщӏэм и жэуапыр Алыхьым къыжьэдилъхьэн щхьа. И зиплъыхьтэкъым, ижьымкӏи плъэтэкъым, сэмэгумкӏи плъэтэкъым, и фэми зихъуэжт. Жиӏэр сытыт? Ма ша Аллах, ла къууэтэ илла биллах жиӏэ псалъэр куэдрэ къытригъэзэжурэ жиӏэрт, Алыхьым къыдиӏыгъыну щыгугъыу. Упщӏэ тхущӏ къратати, зэгуэрым абы щыщу закъуэм фӏэкӏа и жэуап иритакъым. Жиӏэр сытыт? Зыгуэркӏэ зыгуэр къоупщӏмэ, абы жэуап ептын ипэкӏэ Жэнэтми жыхьэнэмэми убгъэдагъэувауэ уи нэгу къыщӏэгъэхьэ, жиӏэрт. Мыбы тэмэму есту щытмэ, жэнэтыр си натӏэ хъуну, хъункӏэ хъуну. Мыбы зыгуэркӏэ щызгъауэ щытмэ, жыхьэнэмэр си натӏэ хъункӏэ хъуну жыпӏэу мис аитӏумкӏэ плъэ, укъызэрелынуми егупсыс. Лӏо жиӏэр, хьэлэл хьэрэм теухуауэ зыгуэр къызэупщӏмэ, абы нэхъ къыстехьэлъэ зыри щыӏэкъым. Щытмэ, мыр хьэлэлщ, мыр хьэрэмщ, щытмэ, пыупщӏауэра? Мара Алыхьым жиӏар? Мыр Алыхьым къыфхуида, мыр Алыхьым къыфхуида, цӏыхум яжепӏэуращи, ар шынагъуэщ. Сэ сызрихьэлӏа щӏэныгъэлӏхэм яхэта упщӏэ къратауэ щытмэ, лӏэныгъэр къыщхьэщыхьам хуэдэу къыщыхъу. Ажалыр къыщхьэщыхьам хуэдэу къыщыхъу. Ауэ мы иджыпсту зэманым мыуэдэ цӏыхухэми срихьэлӏащ, зыгуэр къыдэупщӏарэ, зыгуэр жытӏарэ жаӏэу зыми я нэ къыхуикӏыр, я нэ къыхуикӏыу щытыр. Ауэ пщэдей зи пащхьэ ихьэжыну, пщэдей я нэгум щӏэкӏыжыну, ар абы егупсысу щытатэмэ, ауэдэу щытынутэкъым. Умар ибн Хъэттаб, Алий, мыдрей сахьабэхэм я нэхъыфӏ дыдэхэми лӏэщӏыгъуэ нэхъыфӏ дыдэ псом япэ ищахэм, псоми нэхъыфӏ жаӏэу хэщхэм упщӏэ гуэр къыбгъэдалъхьэмэ, псори зэхуашэсрэ, нэхъ щӏэныгъэлӏхэр зэхуашэсрэ ечэнджэщу, зыр зым ечэнджэщыжу мис ауэдэу щыта. Ауэ дэ ди зэманым фэтуа птыныр, динкӏэ жэуап гуэр зыгуэрым ептыныр, абыкӏэ зэрагъэщӏагъуэу хъуар. Мис ауэдэу зэрыхъуам къыхэкӏкӏи, щӏэныгъэм щыщу Алыхьым къабгъэдилъхьэри къахузэӏуихри апхуэдизщ. Мис ауэдэу зэрыхъуам къыхэкӏыу. Имам Малик, рахьимэхуллах, сщӏэкъым жиӏэу жиӏахэр зыхуэпхьэсыжмэ, зыхуэпхьэсыжмэ, жаӏэ, зы тхылъ псо ирикъунущ ар, тхылъ псо. Модэ упщӏэ жыпӏэрэ, абы теухуауэ Имам Малик сщӏэкъым жиӏэу жиӏащ. Модэ упщӏэ жыпӏэрэ, абы теухуауэ Имам Малик сщӏэкъым жиӏащ. Зыхуэпхьэсыжмэ, тхылъ псо ирикъунущ жари, мис ауэдэу жаӏэж. Зы махуэ гуэрым къеупщӏат зыгуэри, сщӏэкъым щыжиӏэм, умыщӏэмэ хэт зыщӏэр жери, модрейм щыжиӏэм къэгубжьауэ щыта Имам Малик. Сэ сэ сымыщӏэмэ хэт зыщӏэр жыпӏэну, уэ сэ сыкъэпцӏыхурэ, сэ сызиӏысыр хэтми пщӏэурэ, сыт жери тегубжьауэ щыта. Мес Ибн Умар пэтрэ сахьабэхэм ящыща, ауэдиз щӏэныгъи бгъэдэлъу щыта, сщӏэкъым жиӏэу щыжиӏа, къыхуихуа цӏыхур зыгъэунэхъур зытекӏуадэр мис ар. Зыгуэру зыкъыфӏэщӏыжын, зыгуэру зыкъыщыхъужын. Цӏыхухэм я дей си пщӏэр щехуэхун жиӏэм къызэрырихуэкӏыращ жиӏар. Ауэ абы а гупсысэр пщэдей хуэдэм кӏуэдыжыну ежьэжыну цӏыхум и щхьэ къегъэпцӏэж жиӏэри. Мы хъыбарыр яжедгъэшауэ щыта Имам Малик зыгуэр къеупщӏати, сщӏэкъым щыжиӏэм, ауэдэу упщӏэ хьэлъэкъым жиӏа, упщӏэ тыншт уэстар щыжиӏэм, диным тынш зыри хэлъкъым жиӏа, псом хуэмыдэу къемэт махуэм жэуап зрагъэхьыжыну упщӏэхэм ехьэлӏауэ жиӏа. Итӏанэ зэрыжытӏауэ, куэдрэ жэуап итыныр, куэд жиӏэныр и жагъуэу щыта, ар зыгуэрым иригъэщт Имам Малик мыдэ махъшэр зыгуэрым ирихужьауэ, зыгуэрым ирихужьауэ кърихуэкӏ махъшэм ещхь щиӏэт мис ар. Зыгуэр жысӏарэт, зыгуэрым мыхэм зыгуэр зэхезгъэхарэт жиӏэу мис ауэдэу щыт цӏыху. Цӏыхур гъуэгум джэд лӏа телъу абы теувэрэ а джэд лӏам и кӏуэцӏым джэдыкӏэ къикӏрэ, а джэдыкӏэ къикӏам и кӏуэцӏым джэджьей къикӏыжмэ, а джэджьейр ишх хъуну жери еупщӏат Имам Малик зыгуэр. Жэуап къритат. Абы къимытауэ нэгъуэщӏым и жэуап къитат, абы нэхъ упщӏэ нэхъ. А хьэлъэ гуэрхэм жэуап итакъым. Ари къэхъун гуэрэ щӏэупщӏэ жаӏэм хуэдэ къэмыхъунхэм щӏэмыупщӏэ. Нэгъуэщӏ гуэри къеупщӏри мис ауэдэу жэуап къитакъым. Зыри къыжриӏатэкъыми, си упщӏэм щхьа жэуап къет щыжиӏэм, щхьэ къомытрэ щыжиӏэм, а упщӏэм мыхьэнэ гуэр иӏэмэ, уэстынут жиӏа жэуап. Зыри мыхьэнэ иӏэ, мыхьэнэ гуэр зиӏэм щӏоупщӏэ жери. Нэгъуэщӏ гуэри Къурейш лъэпкъым ехьэлӏауэ къэкӏуа гуэр абыхэм утепсэлъыхьу зыри зэхэтхкъым щыжаӏэм, сэ сызытепсэлъыхьыр мыхьэнэ гуэр зиӏэращ, жиӏэ, абы апхуэдэу мыхьэнэ иӏэу къэслъытэкъым, жиӏэ. Имам Малик рахьимэхуллах упщӏэхэр и жагъуэу щытащ, а упщӏэхэр куэд щащӏам дей къэувыӏэжу дэкӏыжу щытащ. Мис абы щхьа Нэхъ щӏалэ гуэр е жыжьэ къикӏа гуэр къакӏуэрэ еупщӏмэ нэхъ яфӏэфӏу щытахэм, Имам Малик иригъаджэ. Мис апхуэдэу Асад ибн Фурат жери жыжьэ къикӏауэ, мис ар ирагъэупщт Имам Малик. Ирагъэупщти, жэуап къита иужькӏэ, нтӏэ мыуэду хъумэ, дауэду жаӏэурэ упщӏэ къыпыт къыгуэтхэр ирагъэтыжти, Къэувыӏэжыт иджы, бэяужыт жери къешхыдауэ щыта. Моду хъумэ-щэ, моду хъумэ-щэ жиӏа, ауэдэу уеджэну ухуеймэ, кӏуэи мо Ирак лъэныкъуэмкӏэ щеджэ жиӏа. Ахэрат зыфӏэфӏ мис ауэдэ еджэкӏэ зиӏэри, кӏуэи абыкӏэ щеджэ жери. Ар щапхъэу къехь Шатӏыби. Къыщӏихьыр сыт? Къыщӏихьыр мис ауэдэ дилъагъуу къэувыӏэжакъым. Мис ауэдэ ныкъуэкъуэн хэмыту, тэмэм цӏыкӏуу дахэу ӏэдэбу еупщӏатэмэ, къыжриӏэнут. Хьэдис пэтрэ итӏанэкӏи куэд къиӏуэтэжыныр фӏэфӏу щыта Имам Малик. Къэзыӏуэтэжхэми ешхыдэу щыта, ауэдиз хьэдис къомыӏуэтэж, ауэдиз хьэдиси жомыӏэж, уеблэмэ апхуэдиз хьэдисми уемыдаӏуэ жиӏэу щыта хьэдис пэтрэ. Ибн Уэхьб дар щыжриӏэр, модиз, модиз умыщӏ мы хьэдисыр, тӏэкӏу нэхъ мащӏэ щӏы щыжиӏэм, сэ мыр Мыбы сыщӏедаӏуэр цӏыхухэм яжесӏэжу сызэдэувэжынура? Щыжиӏэм, цӏыхум зэхихар жимыӏэжауэ къэхъуакъым, жиӏэ зэикӏ. Лӏот щӏимыдэр хьэдисыр ауэдэу ауэдиз куэдрэ зэхихыну, куэдрэ къиӏуэтэжыну. Щӏимыдэр хьэдисыр ӏэджи хэт, хьэдис сахихь щыӏэ, хьэдис даиф щыӏэ, хьэдис мавдугь щыӏэ. Хьэдисыр пэж пэтрэ щӏэныгъэлӏхэм къамыгъэсэбэпыххэу щыӏэ ауэдэ хьэдис гуэрхэр икӏи. Къыщӏамыгъэсэбэпым щхьэусыгъуэ гуэр иӏэ. Мис ар зэхэхауэ зыщӏэр хэт щӏэныгъэлӏышхуэрат. Абы къинэмыщӏауэ хьэдисыр пэж пэтрэ ар зыжеӏыпхъэм жепӏэн хуей, зыжемыӏыпхъэм жумыӏэу щытын хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ фитнэхэм теухуауэ къэкӏуа хьэдисхэр абы къэсым жепӏэ хъуну жаӏауэ щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Мис ауэдэу щытми, мис ар зэхэзыдзым, мис ар зэхэзыгъэкӏыфыр щӏэныгъэлӏырати, нэхъ мащӏэ пщӏымэ, нэхъыфӏщ жиӏэурэ. Иужьым лӏо аш-Шатӏыби жиӏэжыр, мис ауэдэ гуэрхэр зыдэплъагъу цӏыхум абы къыбгурегъаӏуэ, абы щӏэныгъэ зэрыбгъэдэлъри, щӏэныгъэ къыбгъэдэпх зэрыхъунури. Армырауэ, абы нэмыса цӏыхур сыт жиӏэми, жиӏэм зыри къимыкӏыурэ, уеблэмэ пэжым техуэми, абы и пэжыр пцӏыуэ къалъытэр. Хьэдиси щыӏэ Къурӏэным теухуауэ езым и щхьэм кърихыу зыгуэр жиӏэу щытмэ, пэжым техуами, жиӏар пэжым. Пэжым техуами, жиӏар пэжым. Ани гуэныхь къехьурэ зыпэмылъэщыну зэрипщытам къыхэкӏкӏэ. Ар хьэдису къаӏуэтэж, нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ, алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ цӏыхум фэтуа гуэр къратыр а къезытар ар итыну мис ауэдэу хуэмыхьэзыру къритауэ щытмэ, абы и гуэныхьыр а къезытара зыбгъэдэлъыр жиӏэкӏи. Уеблэмэ Къурӏэнми итщ ар, мис ауэдэу цӏыхухэр щызыгъауэ. Абы и гуэныхьыр езым къехь, модрейхэм я гуэныхьыр и пщэм делъхьэ жери.